Gŵyl Ddewi lawen i chi. Gadewch i ni wrando eto ar orchymyn Dewi yn ei bregeth ola mae'n debyg. Arglwyddi, frodyr a chwiorydd, byddwch lawen, a chedwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain a welsoch ac a glywsoch gen i fi. Geiriau sydd yn adleisio geiriau yr Arglwydd Iesu ei hunan. Arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych er mwyn i'm llawenydd i fod ynoch, ac i'ch llawenydd chwi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i, carwch eich gilydd, fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod dyn yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Gorchymyn Iesu sydd yn greiddiol i'r Efengyl, sydd yn gwbl ganolog wrth gwrs, yw ar i ni garu ein gilydd fel y carodd ef ni. A does dim cariad mwy na chariad Iesu Grist. Ildiodd ei hunan hyd at farw. Drosom ni, dros ei gyfeillion, chwedl Efengyl Ioan yma. Y mae Iesu'n gorchymyn i ni garu fel y carodd ef ni. Y mae'n gorchymyn i ni garu â chariad mawr. Wel, shwd allwn ni wneud hynny? Pethau bach i ni'n gyfarwydd â gwneud. Shwd gariad sydd gyda ni tuag at yn cyfeillion, tuag at yn ffrindiau? Wel, cariad sydd yn cael ei amlygu mewn gweithredoedd bychain, siwr o fod. Be fyddwn ni'n neud i amlygu'n cariad tuag at yn cyfeillion? Wel, fe fyddwn ni'n rhoi amser iddyn nhw. Na, nid blynyddoedd, nid misoedd, nid, nid wythnosau na diwrnodau, ond rhan amla munudau. Munud neu ddwy o sgwrs. Gair yn ei bryd. Beth am y gair diolch? Beth am os gweli di'n dda? Beth am o, wi'n gwerthfawrogi hwnna. Wi'n dy ddyled di. Wi ddim yn gwybod lle bydden ni hebo ti. Gofyn am ein cariad ni tuag at ein gyfeillion am, am weithredoedd o garedigrwydd, am bresenoldeb cynnes, am ysgogiad ac am gefnogaeth. Gwnewch y pethau bychain, medde Dewi Sant. Pethau bychain i ni'n gyfarwydd â gwneud. Y pethau bychain yw'r pethau mawr, yn ôl Iesu Grist. A dyma'r pethau sydd yn newid bywyd. Dyma'r pethau sydd yn rhoi blas ar fyw. Dyma'r pethau sydd yn newid, newid bywyd i'r unigolyn, i'w deulu, i'w gymuned ac i'w fyd. Gwnewch y pethau bychain sydd yn bethau mawr. Yn bethau mawr, bach, cryf, gwan, sydd yn adlewyrchu cariad mawr nad oes i fwy, Iesu Grist. Diolch am Iesu, a diolch am ei dystion ym mhob oes. Dewi yn ei ddydd, a ninnen yn dydd ninne.